right. Re na le family shile bo magolo bana ba. Se se ka mola o tla isha ga kudu. Taba tsa gage le dikuile maabane. Se se ga robale. Se se bana ba ga bo ba motšhaba. Se se bana ba ga bo ga ba mo lebeletse ba mmona ka ditlhole le sellaloka. Ke nyaka re thušeng sesi. Mara ba dimu ba bolela re ga re thuša sesi. Re se ka ra matlhabela selo se se sepelelanang le madi ka ba kgogo ba pudi. Fela gore re mo tloseng tola sepelang le yona. Go nyaka re ya go mmereka ka motlhala. Ka lebaka la gore kwala sesi ke boletse go tlala seatla ka re ba mo šomiša. Ke boletse go tlala seatla ka re go na le tokolosi ye mmethang. Ke boletse go tlala seatla ka re go na le leswiswi le le dirang gore ge monna ga ga robetse a tsoga mogambe ka mmotsa ka re one day o tla mmalaya a se tshepe. Ke boditse sesi ka re o tshwanetse go tlhokomela bana ba gage ka lebaka la gore moleko o mo wetseng ga ba wena yena fela le bana ba gage o ba wetse. Re boletse ka taba ya lebitla le le leng gona le e leng gore ke la mokgekolo ke la mmago bona bitla le go bapalelang baloi ba itirelang boithatela. Re tshwanetse re ye go dirang? Re tshwanetse re ye go berekana le lebitla lela. Mara moya o re pele re ka bereka lebitla re tshwanetse re thome ka lapa. Gobane lapa la magolo wa bona ga bo mmago bona go na le mobu wa mabitla ye e leng gore e tletse ka gare ga motse ona. Tene ntse sa tlhakatlhakana bo malome ba tla ba boledisana go ba lelapa ke la bo bona. Mara fela ye e kusa ke nna botlhoko badimo ba re ge nke be go kgonega sesi ka botse le go sasa ba tshwanetse go šala a phethe ditaelo gobane ga go ne nto e nkgatlhang ka ena. Ngwaneso o ka tla nne mo tlo phethe ditaelo. Alright, sesi o theile matlo a makae mo go matlo a tanya o? O theile letlo le lewane la re le tanya la tanya yana ke nako a thoma go fa. Jale more o lle ka gore letlo le la sale le ya go yena gore le ya motshwele. A na gore gore a loke sa ntse o le re o lle pele mo go yena gore re tle re kgone go tsena re mothuši. Nyaka letlo le o mmerekileng ka lona and then o more o lle ka lona gobane ke lona le mo go batjang. Nka go bisa botlhoko gore ga o nthea baloi o tanya bana ba ka gae. Tlhare tsa gago ga di tswele ka ntle tlhare tsa gago di bapalela ka gare ga lapa. And modimo wa gago o ne le maatla kudu mo e leng gore batho ba talelang lapa le la ko kwago ge mogala bona ga a ka tsoga a ka suela motho molomong ka mola gare ga lapa leno. So ke tla go thuša ngwana wa o sesi o monnyane o ileng wa re go robetse wa makala a se gona a senka wa motlhapiša go no diragalang ka ngwanong wa bona le ena sentse a gape. So sesi wa go dula pasi wa bolela le mogala wa gago ne mathata ngwaneso o wetse ke tse di welang batho. Sesi o tlo go reolla letlo lela a le berekileng ba tla go bereka ka lona ba go tlhapiša ba go diela ka mokgwa go nyakelang ke ya mathomo. Ya bobedi nna ke tlo go tšea ke go alafe ke go tloše leswiswi le o leng ka gare ga lona. A ke rate ge batho ba go bona bjale ka molomo. Ga ke rate ge batho ba go bona bjale ka motho o mongwe. Ga ke rate ge batho ba go bona lo tša gago di senyega. Lapa le la ga bolena gore ba le kgonela mathomo ba le berekile ka koo ya bathugu ba dia gore go be le ntwa e kgolo ka gare ga motse. Motho a losang lapa lela a tsebe kgolo ya lapa lela gore ntwa e le kae. Medimo a bolena that's why sa le šireletšo gobane le ka gare ga ntwa e leng gore ke e kgolo ga e fele. Tale ke thuše bana ba gago then o bolele le mogala wa gago ga a nyaka mmereko wa mmaene o mmotsa tle ke tla mo diela ditaelo o tla o bereka go bontšha gore ke ngaka ye ke nyakang go phološa lapa la gago. O nkwa ga botsa ka so bolela le yena o tle ke go thuša gobane nto o sepelang le yona e ya fetela. Ke tlo e tloša go wena ya šala go yena. So wena o ka tala bobedi and a ke nyaka o tletšane first ke nyaka o tle mo gae o hloka pharoro yena mataisi
go ka etsana ga raro matšatši a latelana lo tša gago di tla phuruluga ene o etsana le yena monna ka gore ke re wa bona gore pele le gabotse le lentongwe le nngwe le diketlile gongwe le batšeri tšwelopele la lena ba le bušeditše morago santse re tla re le bogolle leswisitokolo se mapheko a ba le phekileng ka ona metlamo ye ba le tlamileng ka ona re e tlamolle so ke tla go thusa ngwaneso se wa tshwenyega ke ngwana fela nto ba go jetšeng yona sese ba bone gore tšwelopele ka lapeng la gagwe ba gona entane batho ba ba edia gore se ka tlhosa ba gona abuti